Jẹ́nẹ́sísì orí 21 láti ẹsẹ̀ 1 títí dé ẹsẹ̀ 24. Olúwa sì bẹ̀ Sárà wò bí ó ti wí, Olúwa sì ṣe fún Sárà bí ó ti sọ. Sárà sì lóyún, ó sì bí ọmọkùnrin kan fún Ábúráhámù ní ògbólógbòó rẹ̀ ní àkókò ìgbà tí Ọlọ́run dá fún un. Ábúráhámù sì pe orúkọ ọmọ rẹ̀ tí a bí fún un ní Ísákì, ẹni tí Sárà bí fún un. Ábúráhámù sì kọ Ísákì ọmọ rẹ̀ ní ilà nígbà tí ó di ọmọ ijọ́ 7 gẹ́gẹ́ bí Ọlọ́run ti fi àṣẹ fún un. Ábúráhámù sì jẹ́ ẹni 100 ọdún nígbà tí ó bí Ísákì ọmọ rẹ̀ fún un. Sárà sì wí pé Ọlọ́run pa mí lẹ́rìn, gbogbo ẹni tí ó gbọ́ yóò sì rẹ́rìn pẹ̀lú mi. Ó sì wí pé ta ni ìbá wí fún Ábúráhámù pé Sárà yóò fi ọmú fún ọmọ mu, mo sá bí ọmọ kan fún un ní ògbólógbòó rẹ̀. Ọmọ náà sì dàgbà, a sì já a lé ẹnu ọmú. Ábúráhámù sì ṣe àsè ńlá lé ọjọ́ náà tí a já Ísákì lé ẹnu ọmú. Sárà sì rí ọmọ Hágárì ará Íjíbítì tí ó bí fún Ábúráhámù, ó ń fi rẹ́rìn. Nítorí náà bí ó ṣe wí fún Ábúráhámù pé lé ẹrúbìnrin yìí jáde tí òun ti ọmọ rẹ̀, nítorí ọmọbìnrin yìí kì yóò ṣe àrólé pẹ̀lú Ísákì ọmọ mi. Ọ̀rọ̀ yìí sì burú gidigidi lé ojú Ábúráhámù nítorí ọmọ rẹ̀. Ọlọ́run sì wí fún Ábúráhámù pé má ṣe jẹ́ kí ó burú lé ojú rẹ nítorí ọmọdékùnrin náà àti nítorí ẹrúbìnrin rẹ. Ní gbogbo èyí tí Sárà sọ fún ọ, fetí sí ohùn rẹ̀, nítorí nínú Ísákì ni a ó ti pe irú ọmọ rẹ̀. Àti ọmọ ẹrúbìnrin náà pẹ̀lú ni èmi ó sọ di orílẹ̀-èdè nítorí irú ọmọ rẹ̀ ní í ṣe. Ábúráhámù sì dìde ní kùtùkùtù òwúrọ̀, ó mú àkàrà àti ìgò omi kan, ó fi fún Hágárì, ó gbé e lé èjìká àti ọmọ náà, ó sì lé e jáde, òun sì lọ, ó rìn káàkiri ní ijù Bẹ́ṣẹ́bà. Omi náà sì tàn nínú ìgò, ó sì sọ ọmọ náà sí abẹ́ ìgboro kan. Ó sì lọ, ó jókòó kọjú sí i ní ọ̀nà jíjìn réré, ó tó bí ìtàfàsì kan, nítorí tí ó wí pé kí èmi má rí ikú ọmọ náà. Ó sì jókòó kọjú sí i, ó gbé ohùn rẹ̀ sókè, ó ń sọkún. Ọlọ́run sì gbọ́ ohùn ọmọdékùnrin náà. Áńgẹ́lì Ọlọ́run sì pe Hágárì láti ọ̀run wá, ó bi pé kí ló ṣe ọ́ Hágárì, má ṣe bẹ̀rù, nítorí tí Ọlọ́run ti gbọ́ ohùn ọmọdékùnrin náà níbi tí ó gbé wà. Dìde, gbé ọmọdékùnrin náà kí o sì dì í mú, nítorí tí èmi ó sọ ọ́ di orílẹ̀-èdè ńlá. Ọlọ́run sì ṣí i lé ojú, ó sì rí kànga omi kan, ó ń lọ, ó sì pọn omi kún ìgò náà, ó sì fi fún ọmọdékùnrin náà mu. Ọlọ́run sì wà pẹ̀lú ọmọdékùnrin náà, ó sì dàgbà, ó sì jókòó ní ijù, ó di tafàtafà. Ó sì jókòó ní ijù Páránì, ìyá rẹ̀ sì fẹ́ obìnrin fún un láti ilẹ̀ Íjíbítì wá. Ó sì ṣe lé àkókò náà ní Abimeleki àti Fikoli olórí ogun rẹ̀ wí fún Ábúráhámù pé Ọlọ́run pẹ̀lú rẹ ní gbogbo ohun tí ìwọ ń ṣe. Ǹjẹ́ nísinsìnyí fi Ọlọ́run búra fún mi nísinsìnyí pé ìwọ kì yóò ṣe ẹ̀tàn sí mi tàbí sí ọmọ mi tàbí sí ọmọ ọmọ mi, ṣùgbọ́n gẹ́gẹ́ bí ìṣeun tí mo ṣe sí ọ, bẹ́ẹ̀ ni ìwọ ó sì ṣe sí mi àti sí ilẹ̀ tí ìwọ ti ṣe àtìpó nínú rẹ̀. Ábúráhámù sì wí pé èmi yóò búra. Ábúráhámù sì bá Abimeleki wí nítorí kànga omi kan tí àwọn ọmọ ọ̀dọ̀ Abimeleki fi agbára gbà. Abimeleki sì wí pé èmi kò mọ ẹni tí ó ṣe nǹkan yìí, bẹ́ẹ̀ ni ìwọ kò sọ fún mi, bẹ́ẹ̀ ni èmi kò gbọ́ bí kò ṣe lónìí. Ábúráhámù sì mú àgùntàn àti akọ màlúù, ó fi wọ́n fún Abimeleki, àwọn méjèèjì sì dá májẹ̀mú. Ábúráhámù sì ya abo ọ̀dọ́ àgùntàn 7 nínú agbo sí ọ̀tọ̀ fún ara rẹ̀. Abimeleki sì bi Ábúráhámù pé kí ni a lè mọ abo ọ̀dọ́ àgùntàn 7 tí ìwọ yà sí ọ̀tọ̀ fún ara wọ̀nyí sí? Ó sì wí pé nítorí abo ọ̀dọ́ àgùntàn 7 yìí ni ìwọ ó gbà lọ́wọ́ mi, kí ìwọ kí ó lè ṣe ẹ̀rí mi pé èmi yóò wá kànga yìí. Nítorí náà bí ó ṣe pè ibẹ̀ náà ní Bẹ́ṣẹ́bà, nítorí níbẹ̀ ni àwọn méjèèjì gbé búra. Bẹ́ẹ̀ ni wọ́n sì dá májẹ̀mú ní Bẹ́ṣẹ́bà. Nígbà náà ni Abimeleki dìde àti Fikoli olórí ogun rẹ̀, wọ́n sì padà lọ sí ilẹ̀ àwọn ará Filistia. Ábúráhámù sì lọ igi tamaski kan ní Bẹ́ṣẹ́bà, níbẹ̀ ni ó sì ti pe orúkọ Olúwa Ọlọ́run ayérayé. Ábúráhámù sì ṣe àtìpó ní ilẹ̀ àwọn ará Filistia di ọjọ́ pípọ̀.